Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n yiḍ n wass-akini n ttlata, 23 décembre 2025. Bɣiɣ ad d-mlileɣ yid-wen akkagi tameddit deg yiḍ akini. Attan d 8:02 ddqayeq bac ad d-nawi kra isallen ɣef wayen i d-iḍerrun dagini ɣur-neɣ, u diɣen izemren ad d-iḍrun, axaṭer ad d-nawi kra isallen icudden ar les programmes, ahilat i d-ittilin, i d-itteffɣen, ama deg wayen yeɛnan idles, ama deg wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-teslem i tḥawact isallen i wen-id-wwiɣ ass-akini s ttawil n YouTube di Kabylie News Télévision. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, ad nebdu s usmekti n yiwen symbole, ad d-nini, n tmurt-nneɣ, wakini d Ḥusin Ayt Ḥmed, yewwḍen leɛfu Rebbi 10 snin ayakini tura. Donc, ass-akini d asmekti-ines, ɣef wayakini aṭas n leqdicat i d-yellan, ladɣa di taddart n At Ḥmed, di tama n Ɛin Lḥemmam, anda taddart At Ḥmed, din i tella, din i yettwanḍel, akken teẓram, 10 snin ayakini tura. Donc, aṭas n wid i d-yerzan ar dinna bac ad d-smektin, 10 snin ayakini i yeǧǧa. C'est un grand militant, bien sûr, d yiwen gar wid n zzuɛama n la révolution algérienne, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ass-akini yella-d usmekti-ines, akka wen-id-nniɣ, dihina zdat uẓekka-ines, anda ttṛeḥmen ɣef ṛṛuḥ-is, ttṣawṛa-kini i d-newwi di ttawil Facebook n le FFS, premier secrétaire s iman-is, i la page-ines i d-ssufɣen ttṣawṛa-kini, anda d-yella recueillement zdat, akken teẓram, yettwanḍel netta rrif tqerrabt n Ccix Muḥend Ulḥusin, lejdud-is, ɛla kulli ḥal. Donc, dinna yettwanḍel. Ass-akini, wikini, d wid i d-yerzan, aṭas n wid i d-yerzan bac ad t-id-smektin dihina di Ɛin Lḥemmam, anda sersen timuqqinin n ijeǧǧigen, u ttṛeḥmen ɣef ṛṛuḥ-is, Ḥusin Ayt Ḥmed, i ilulen, akka tettwalim dagini, ass n 20 ɣuct 1926, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 23 décembre 2015. Akken teẓram, tella-d tenḍelt-ines i d-ḥeḍren d luluf n leɛbad i d-yerzan, teɣreq taddart akini, anda yettwanḍel. Rziɣ même ula d nekk ar dinna lweqt-nni. Necfa-d, vraiment, c'est un événement exceptionnel, anda rzan di kul amkan bac ad ḥeḍren tanḍelt-is, tellement d yiwen n zzaɛim n tmurt-nneɣ. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d wakini d lexbar amezwaru i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel s lexbarat nniḍen deg uɣmis-agi-nneɣ n wass-akini n ttlata, 23 décembre 2025. Tanemmirt. Ad neqqim kan s tejmilin i wudmawen lɛali n tmurt-nneɣ, anda lɣaci ur ttettun ara lxir-nsen. Wa tikkelt-akini ad d-nawi awal ɣef yiwen n ṭṭbib lǧiha n Uqbu, wakini Docteur Cirigi Akli, yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D yiwen n ṭṭbib i d-nnan, nekk ur ssineɣ ara, nnan-d fell-as lxir, yettɛawan imeɣban, dɣa terra-yas tajmilt terbaɛt n l'Olympique n Uqbu di la page Facebook-ines, din i d-newwi ttṣewra-yakini, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ. Nettkemmil di lexbarat n wass-akini. Tanemmirt. Ad nuɣal tura ɣer la JSK. Wwiɣ-awen-id déjà ṣṣbeḥ akkenni lexbar ɣef la JSK, anda tamezwarut deg uɣmis Compétition, wwin-d akken belli ass-akini ad yili Weld Ɛli Lhadi, aselway n la JSK, akked Ḥakim Meddan, directeur sportif, i d-yennan belli ad yejbed iman-is, ad mlilen bac ad xeẓren lḥala n terbaɛt, ma ad iruḥ Ḥakim Meddan, ma ad yeqqim, amek, ar wanda ara taweḍ, ma tefru temsalt, d acu, xaṭer Ḥakim Meddan, imi d-yenna belli ad yejbed iman-is, yewwi-d kra n wawal ɣef wayen iḍerrun daxel n la JSK ur s-yeɛǧiben ara, yenna-d d ayen i t-ippusin bac yebɣa ad yejbed iman-is, axaṭer llant leḥwayeǧ, yenna-d ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ tura, ar zdat balak ad d-iniɣ. Donc, ur neẓri ara tura est-ce que ma serrḥen-as yettaxer neɣ xaṭi. Yewwi, yebda lehdur, bien sûr, diɣenni wara t-irumplasin, wara yeqqimen deg umkan-is, ttawin-d ismawen, aṭas n yismawen i d-yeffɣen, pratiquement les anciens joueurs, anciens dirigeants, aṭas n yismawen i d-itteffɣen bac ad t-remplasin, meɛna pour le moment, la JSK di tama-s ur d-tessufeɣ ara kra akkagi bac ad d-tini ma yella kra ɣef wayakini, ulac ur d-tehdir awal ɣef wayakini. Donc, nettraǧu, nenna-yas imi ad d-tefk un communiqué neɣ kac ḥaǧa ar wanda tessaweḍ temsalt, axaṭer tura yetteddu-d diɣenni leqdic, yetteddu-d lmatch i d-iteddun dakini akya di Tizi Uzzu, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, yetteddu-d ad turar terbaɛt n la JSK, nettat akk d terbaɛt n Cclef. Donc, ɣef wayakini, ilaq ad tefrun, akken qqaren, ilaq ad tefrun temsalt akini, dɣa lmatch akini n Cclef, la 14e journée, la Ligue 1 Mobilis, normalement, ad d-tili ass n 27 décembre akini, ɣef 5 n tmeddit deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà, donc, daki ara d-tili temlilit akini, ar wanda tessaweḍ temsalt, pour le moment, yeqwa lhedra, wala di les réseaux, mais la page officielle la JSK, ulac acu i d-yeffɣen. Rien d'officiel akk ɣef wayen iheddren, ɣef wawal ara d-iruḥen, ffɣen-d yismawen, nniɣ-awen, kra n dirigeants iqdimen, kra diɣenni, les anciens joueurs, llan wid berra n JSK akya, bɣan ad ten-id-awin, enfin, teẓram les réseaux, kul yiwen yekkat ɣef tama-s bac ad tt-iplasi. Donc, akkagi i tleḥḥu, akka i tleḥḥu di lfootball. Donc, acu ad d-nini, pour le moment, ur nezmir ara ad d-nini kter n wayen i nwala. Donc, d acu nniḍen, d acu nniḍen, nettkemmil deg uɣmis-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Tura ad nɛeddi ɣer yidles, idles ad d-nawi d lmezwir ɣef awal ɣef Muḥemmed Ɛellawa, yiwen unaẓur i nḥemmel, yiwen unaẓur lɛali n tmurt-nneɣ, icennun s teqbaylit, bien sûr, ɛla ḥsab waṭas les pages Facebook, les réseaux sociaux, heddren fell-as belli yuḍen, donc ad s-nedɛu, bien sûr, bac ad yeḥlu s lɛejlan Muḥemmed Ɛellawa, dɛut-as merra, kra n wid i t-iḥemmlen, kra n wid t-issnen, ad s-yedɛu, ad t-yesseḥlu Rebbi, ncallah, u ad d-yuɣal s lɛejlan ɣer leqdic-ines. Nettkemmil. Inaẓuren dima, tikkelt-agi d Kamal Ḥemmadi, i yewwḍen di leɛmer 89 iseggasen. Iḍelli i yessens tacemmaɛt-ines tis 89, ad s-nini amulli ameggaz i Dda Kamal Ḥemmadi, longue vie, ncallah, santé, prospérité pour Dda Kamal, akka i t-id-uran aṭas les pages i s-yerran tajmilt, donc, netta ilul ass n 22 décembre 36, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Nettkemmil. Ad nɛeddi s leqdic-as i d-itteddun, i ttheggin kra inaẓuren, bien sûr, akka tettwalim dakini, d kra inaẓuren, Aklide, Ɛlilu akked Nurya, i ttheggin bac ad xedmen yiwet tmeɣra, donc ass umenzu n furar, donc dihna di Fransa, di le Palais des Sports, ɣef 2 ilmend n yennayer 2976, bien sûr. Ma tebɣam ad tḥeḍrem tameɣra-yakini, ilaq ad tqellbem amek. Ruḥet ar la page Aklide neɣ Nurya neɣ Ɛlilu, ad tafem les détails ɣef tmeɣra-yakini, surtout wid yellan di Fransa, ad tt-ḥeḍren. Voilà, xaṭer nekni dakini ulac, pour le moment ur d-ffiɣen ara kra les programmes ɣef le réveillon, ɣef yennayer 2976, mazal pour le moment dakini ulac d acu i d-yeffɣen. Donc, ma tebɣam ad tt-twalim, donc, leqdic akka ara xedmen, mazal ɛla kulli ḥal, mais quand même, ilaq ad theggim di tura, akka wen-t-id-nniɣ, donc, le 1er février 2026 ara xedmen, inat-akini, tameɣra-yakini. Ma d Belɛid Branis, d netta di tama-s, issufeɣ-d yiwen wahil d ameqqran, ad wen-t-id-nawi i tikkelt nniḍen, fi liɛada ifada i qqaren s taɛrabt. Lemɛawda tella deg-s lfayda. Donc, voilà, ass n 27 décembre akini ad iɣenni di le Légendaire deg Ɛeẓẓugen, sin ɣer-s ad iruḥ ad iɣenni deg Aẓar Ameqqran, akka tettwalim l'auberge Mimosa, ass n 31 décembre. Umbeɛd ad iruḥ ar Fransa, ad iɣenni i l'Amphi X, Université Paris 8e, ass n 9 janvier, la salle Alliance Tinqueux, ass n 17 janvier, le Barbaresco Villejuif, le 18 janvier, le Cabaret Sauvage Paris 19e, ass umenzu n furar, le Sub Vitry-sur-Seine, ass n 10 yebrir. Voilà, ma tebɣam ad twalim Belɛid Branis. Voilà. Nettkemmil leqdicat dima, dagi di Tizi Uzzu, tella-d yiwet tfaska neɣ rreḥba, rreḥba n wid iqeddcen di l'artisanat. N iḍelli wwiɣ-awen-id, nniɣ-awen i plaṣa tzemmurt, netta xaṭi, mais yella place-nni, neɣ deg yiger-nni ameqqran n JSK, yettwassen JSK dinna, donc dinna i xedmen l'exposition akini, ma tebɣam ad truḥem, ruḥ ɣer dinna tameddit akini, walaɣ-d aṭas n leqdicat yellan, aṭas les produits d-wwin, ruḥen di Lezzayer, ruḥen di Bgayet, ruḥen-d aṭas n wid n Tizi Uzzu i iqeddcen, znuzuyen lqecc, znuzuyen lmakla, znuzuyen aṭas les productions artisanales, kul yiwen d acu ixeddem. Yeqwa leqdic, vraiment, c'est formidable. D lɛali ad kemmlen akka, ça va, bien sûr, ad ɛiwnen iman-nsen. Voilà, nettkemmil. Tikkelt-agi ad ken-awi bac kan d-rreɣ ddehn-nwen. Tameddit-agi ttqellibeɣ, akka ttqellibeɣ, ad waliɣ Facebook. Ufiɣ-d la page Facebook n ṛṛadyu Tisemsilt. Tisemsilt anda xedmeɣ waḥed n 7 iseggasen. Ufiɣ ṛṛadyu n Tisemsilt tesɛa une page anda ttqeddimen isallen, ttqeddimen-d isallen am tilivizyu, akka tettwalim, donc la page Facebook-nsen qqaren-as Tisemsilt FM, donc www.facebook.com Tisemsilt FM. Ttqeddimen-d, ttaken-d, xeddmen des tables rondes, xeddmen des émissions, xaṭer tura Facebook akked YouTube yesmeḥ-ak-in. Ufiɣ belli ṛṛadyu Tisemsilt vraiment texdem, s'améliorer, t'avancer mliḥ, yeɛni par rapport à ṛṛadyuwat nniḍen, mačči bac ad wteɣ deg-sen, ttwaliɣ dagi ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ur ssawḍen ara ar niveau-yakini, c'est vrai, ttaken-d akka de temps à autre les vidéos, mais ur d-xeddmen ara, par exemple, le journal, akka t-id-ixeddem wakini, c'est un journal en bonne et due forme n ṛṛadyu Tisemsilt. C'est vraiment, ça m'a fait plaisir, xaṭer lliɣ dihin d journaliste, lliɣ correspondant, chef de bureau n tkebbanit l'APS, s waḥed n 7 snin dinna, akter n 7 snin qqimeɣ dinna. Donc ttakeɣ-d isallen syenna akked ayen iḍerrun lwilaya, et cetera. Tura walaɣ, ça m'a fait plaisir, mi walaɣ Tisemsilt ssawḍen xedmen la radio-nsen t'avancer mliḥ. Vraiment, walaɣ la page-nsen, ttaken akka le journal, ad d-fken le journal, ad t-enregistren, ad t-diffusin. Win yerraṭin le journal, win yerraṭin le journal, ad t-yaf As-yaf, c'est une vidéo i la page, xaṭer tura nekkni dakini, par exemple, Radio Tizi Ouzou, ad fken le journal, mais une fois iɛedda, iruḥ ṣṣut, d ayen ifuk kullec. Ur d-nettaf ara ayen, ma nebɣa ad nwali lweqt ideg i t-id-xedmen le journal, ur nessaweḍ ara ad as-nsel, ad nẓer d acu i isallen dakini n tmurt, ur t-id-nettaf ara. Tandis que radio-agi n Tisemsilt, ufiɣ belli ttaken-d, donc ad tkecmeḍ ad twaliḍ le journal, ad t-id-diffusin, là, c'est formidable, ça avance, ilaq ula d radio n Tizi Ouzou ad ssiwḍen ar wayakini. Tura nuɣal ar Tizi Ouzou, i dabaxix n ubrid i yeḍran ass-akini deg yiwen umkan imi qqaren Ḥmami, i di Draɛ Ben Xedda, deg ubrid, yiwen ubrid RN 25 waqil i s-qqaren, neɣ, voilà, neɣ chemin de wilaya, lmuhim, afurgu d uṭaksi, neɣ c'est un minibus akkenni, yekcem deg uṭaksi, voilà, c'est un fourgon d uṭaksi, d tkerrust, mačči d aṭaksi, d takerrust akk, wala amek i d-teffeɣ l'image-ina, mi waten dihina, umbeɛd sebɛa yemdanen i yeblisin, ttḥadarewt iman-nwen, ur ttɣawalet ara, d lemɣawla i ixeddmen akkit akkagi, il faut faire attention. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ad nuɣal ɣer usemmiḍ. D asemmiḍ dakin i Tizi Uzzu, mazal yella usemmiḍ akkagi tura, berra d asemmiḍ mliḥ. Mi adfel ulac, ageffur ulac. Akka ciṭuḥ i wen-id-ssineɣ tteswira n Tizi Uzzu en direct dakini. Wwḍent-aɣ-d kan ttṣawer tama ɛlayen tmurt, surtout di l'école de Cellaṭa, deg Cellaḍen, anda abrid i d-ttemlilen snat lwilayat, neɣ tlata lwilayat, akka tettwalim dihinna, yeḍra wedfel de le verglas, c'est-à-dire igerrez, igerrez wedfel i yewten, llan wid i d-yewwḍen ar dihinna ɛewqen, ɛewqen vraiment, imi d-wwin ttṣawar akini, ɛewqen wid i d-yewwḍen ɣer wemkan-ina. Umbeɛd ruḥen-d ttawilat ɛla kulli ḥal bac ad kksen, mi yuɛer ad tekkseḍ le verglas, ixaṭer mulac diɣenni ad yeḥnucceḍ yiwen, igerrez, igerrez wedfel, igerrez mačči d kra, yettwin-d ar tura, walit akkagi, igerrez mliḥ. Alors yezmer yiwen ad yeḥnucceḍ, yernu d ikeddaren akked dihna, ttḥadarut iman-nwen. Voilà. Wagi d lexbar i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Aneggaru ad d-uɣaleɣ kan s wawal ɣef la JSK ara yuraren timlilit-ines nettat akked d Cclef ass n 27, donc ass n 27 décembre akini, ɣef 5 tmeddit, ḥadret ad tettum, ma tebɣam ad truḥem ad tḥeḍrem le match akini. De toute façon, txebber-d Txebber-d la société yesselḥayen, amek i s-qqaren, le stade akini n Ḥusin Ayt Ḥmed, txebber-d belli yebda, amek i s-qqaren, uznuzu azekka ara yebdu, surfet-iyi, ɣawleɣ cwiya. Azekka ara yebdu uznuzu n les tickets, yettawin-nni tadkiratin. Donc ad wen-t-id-ssaliɣ le message i d-xedmen, ha-t-a le message i d-xedmen, ha-t-a dakini, ha-t-a, voilà, ha-t-a le message i d-xedmen, C'est un communiqué, donc, i d-ssufɣen JS Kabylie ASO Chlef, la vente des billets pour la rencontre qui opposera la JS Kabylie face à l'ASO Chlef, comptant pour la 14e journée de Ligue 1 Mobilis, débutera demain mercredi, le 24 décembre 2025, à partir de 10 heures, sur le lien suivant, https egcsto.digiticket.dz. Voilà. D wakini i d aɣmis i wen-id-heggaɣ i wass-akini. Ẓriɣ ma yella yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel neɣ aql-aɣ dakini. Drus yid-wen i d-ikecmen yid-i ass-akini. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Wen-iniɣ quand même, neɣ à moins que tḥebseɣ la connexion, ur ẓriɣ ara. Lmuhim, nekk xedmeɣ-awen-id le journal akini, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di leqdicat nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, balak kan uqbel ad nemfaraq, ad wen-id-awiɣ lemtul, kra n lemtul wwḍen-iyi-d tameddit akini, mbeɛd ad ten-id-ssufɣeɣ s ttawil-nni, amek i ten-id-ssufuɣ. Ini-as, hedreɣ i umcum, netta yesquccum. Hedreɣ i umcum, netta yesquccum. Ini-ak diɣen, qqaren lemtel diɣen, wur nessin ad ixiḍ, ad isseɣzef lxiḍ. Wur nessin ad ixiḍ, ad isseɣzef lxiḍ. Tfehmem ur d-iniɣ acu lmeɛna-s? Hedreɣ i umcum, netta yesquccum, kečč ad theddreḍ lxir, wayeḍ ad ihedder ccer. Ya Laṭif, a ɣ-yenǧu Rebbi deg-sen. Wur nessin ad ixiḍ, ad isseɣzef lxiḍ, wakini d win ur yesɛi ara ṛṛay lɛali, ɛerqent-as, meɛna lhedra ad ihedder, ur yettfak ara lhedra, ncallah ur ttuɣaleɣ ara am nutni, ad yettḥawal lhedra, ya meɛna ad yessuɣzif lxiḍ, ya meɛna netta ur yessin ara ad ixiḍ, ur yessin ara ad yefru timsal. Wagi lmeɛna-s akken tfehmeɣ nekki. Akka, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.